Okay. Aloha. Kēia lā e hana ana wau i ka ka bipi kaulaʻi. Koe aku ia ʻaʻole nō wau e kaulaʻi ana i waho ma muli o ke anilā. Hoʻokomo ana wau i loko ka ke kapuahi, ka ka ʻomo, i mea e mea e maloʻo kūpono ai ka ka ʻiʻo. No laila, ʻo ka mea mua, ke kūʻai ʻana i ka ʻiʻo, nui ka momona ma luna o kēia. A kekahi kanaka, ʻo ia nō ka puni a lākou, ke hana lākou i ka bipi kaulaʻi ʻia. He pahi ʻoi, a ma hope mai hōʻike wau iā ʻoe i ka momona e hoʻokomo ai i loko o kēia. No laila, a, yeah. Yeah, pēia. Yeah. Ka makemake, ka wīwī loa i mea e ʻomo kūpono ai ka ʻiʻo me ka momona i kēlā momona āu e hoʻokomo ai ma hope mai. Yeah. Pēia. Yeah. No laila, no ka hana, um, ke hoʻokumu nei wau i kēia mau wikiō i mea e, e aʻo aku i ka poʻe pehea lā e hana ai ka pipi kaula, uh, ka laulau, kēlā mau mea, nā, nā, nā ʻono Hawaiʻi, yeah, nā ʻai Hawaiʻi. ʻO kekahi mea ka, ka hana ʻana i kēia ʻano o ka ʻai. Yeah, inā ʻaʻole nō ʻoi loa ka pahi, kūʻai ʻoe i kahi pahi hou. Kilo i kēlā pahi mea hoʻopoho manawa paha. Yeah, ʻike, nui ka momona. Kekahi kanaka, kēia ka ʻono o lākou. Kekahi, ʻokiʻoki a pokepoke paha lākou kēlā hoʻokomo i loko ka pipi kū paha. But, kēia ka makemake koʻu ʻohana. A ʻakahi a pau ka ka ʻokiʻoki ʻana i kēia ʻiʻo, pēia kona wīwī, kēia manawa, hoʻowali ana i ka ʻīnaʻi i loko. You know, ka ʻono o ka ʻai. Aloha, eia nō wau, a hoʻomaka ana wau e hoʻowali i kēia ka bipi me nā ʻīnaʻi. Kēia ka ʻakaʻakai pilau, ke koiū, ʻo ke ʻano kēia koiū ʻo ia nō ʻo Aloha, eia nō ka paʻakai Hawaiʻi, a ka ʻolena Kahiki, kēia ka pepa, ka ka mea wela ʻeā, he ʻano niʻoi kēia, a ka pepa maoli. Ke, ʻo ka mua, eia nō ke koiū. Hoʻokomo i loko kēia. Ke, ka lua, ka ʻakaʻakai, pilau. Chihi. Ke, ʻolena Kahiki. Yeah, hoʻokahi mana kēia, ka ʻolena Kahiki. 20 paha ʻāpana o ka ʻakaʻakai pilau. ʻElua, ʻekolu paha kāhunahuna o ka paʻakai Hawaiʻi. ʻO kai paha ka pī kēia. Yeah, i wela kūpono. A ʻelua paha kīʻoʻe kēia o ka, o ka puna, ka puna kī o ka pepa. Yeah. Ua komo hoʻokahi puna me ka hapa o ka pepa. Ke. Ke. Hoʻomaka ʻoe e hoʻokomo ka ʻiʻo i loko, ka pola, me ka ʻīnaʻi. A aia nō i ka ka ʻona o ka waha ka nui e komo ai o kēia mau ʻīnaʻi. Koʻu ʻohana, ʻaʻale nō puni lākou i ka pika. Eia nō ka hoʻowali ʻana i ka ʻīnaʻi me ka ʻiʻo. Kekahi kanaka waiho lākou no ʻelua, ʻekahi i ka ʻelua lā. ʻO wau ke, ke wali wau i ka, i ka ʻiʻo, maikaʻi kēlā noʻu. ʻAʻole nō komo a omo puni ʻia ka ʻiʻo i ka ʻīnaʻi. Yeah, wali kūpono. No laila, ke waiho ʻoe i, i ka ʻiʻo uh, i loko o ka pahu hau, ma mua o kēlā, e wahī kūpono ʻoe i, i ka pola me ka, ka pepa ʻea, eia nō, saran wrap, yeah. Ke wahī ʻoe, wahī a paʻa i ʻole e komo ai ka, ka nalo, ka, ke ea, yeah. Me e hui kūpono ai kēia, yeah, wahī ʻoe. No ka lua o kēia. So, hoʻomau. Yeah. E hoʻomākaukau nei wau e hoʻokomo kēia ʻiʻo pipi i loko o ka puahi. Ke kaulaʻi nei wau ma luna o ka pā, he pā aluminuma no ke kuki kēia. Yeah. Ua hoʻomākaukau i ke kapuahi ma ka wela hoʻokahi 75, a no ka hola, he ʻelima hola. Ma mua o ka hoʻā ʻana, ma mua o ke komo ʻana o kēia i loko o ke kapuahi, pono ʻoe e hoʻomākaukau i ka wela kūpono. Yeah, kani ka pele, then mākaukau e komo i loko. Kēia lā, e hōʻike ana wau iā ʻoe pehea e kaulaʻi a e kuke i ka pipi kaula ma ʻelua, ʻelua ʻano mīkini. Kēia ka ʻomo a kēlā he Ninja, he air fryer. So ʻelua ʻano ke kuke ʻana kēia lā. Laki nō ʻoukou. Eia nō ke kaulaʻi ʻana i ka bipi. A e komo ana wau, hoʻokomo ana wau kēia i loko o ka Ninja Air Fryer. Kekahi kanaka hoʻomaloʻo ʻo ia i kēia ʻīnaʻi. Manaʻo au he mea hoʻopoho kēlā. O komo ana wau kēia i loko, kaulaʻi ana i loko o kēia air fryer. A ʻo ka hopena, aia nō i ka ʻike ʻana. Mahalo no ke nānā ʻana. A hoʻi hou mai ʻoe ʻapōpō ʻike i ka hopena o kēia kaulaʻi ʻana. Eia nō kekahi. Uh, ʻano lōʻihi kēia. Gotcha. Okay. A ka maka mua, eia nō ka lua, pani pēia, i ʻole luliluli. Oh, man. A pēia nō. Ma mua o ka hoʻokomo ʻana i loko o ka air fryer. Okay. No laila, inā he air fryer kāu, kaomi ana ʻoe i ka Kaomi ana ʻoe kēia pihi e hōʻā i ka ka Ninja air fryer. Kaomi ana ʻoe i kēia kaomi dehydrate. A wahi a wahi a ka puke no ka Ninja air fryer, ʻelima i ka ʻehiku paha hola no ka no ke kaulaʻi ʻana, no ka hoʻomaloʻo ʻana i kēia ʻiʻo. So, hoʻi mai ʻapōpō no ka hopena o ke kaulaʻi ʻana i ka ʻiʻo. Mahalo nō no ka nānā ʻana mai iaʻu. Mai poina ʻapōpō, hoʻi mai, nānā i kēia Nāulu News Now. Aloha.